Each time be careful how you build on it, for no one can lay any other foundation than that which we made, which is Jesus Christ. But if anyone builds on the foundation with gold, silver, costly stone, wood, hay, or stubble, each man's work will be reviewed. Let us sing complex assurance. ขอเชิญที่ประชุมถวายเพลงนมัสการ complex assurance. Precious of God, born of His Spirit, washed in His blood, Savior all the day long. Perfect of peace, A song of mercy, with first of
อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 1ท่านดร.อามินาเวกฟิลด์ท่านผู้รับอนุญาตโรงเรียนศิรธาดาพิษณุโลกท่านผู้บริหารโรงเรียนเอกชนในจังหวัดพิษณุโลกท่านผู้ปกครองนักเรียนท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านและนักเรียนที่รักทุกคนสำหรับพิธีจบหลักสูตรจะเป็นพิธีครั้งที่2ซึ่งเราจะประกอบพิธีหลังจากเราตัดริบบิ้นเปิดอาคาร On behalf of School Executive Board, teachers and students of Cambridge College, Thailand, I'm greatly welcome all of you. This is meaningful to me, and I would like to say thank you to you all. Well, I have to get back to use the Thai language again. Yeah. ขออนุญาตรายงานการก่อสร้างอาคารหลังนี้นะคะอาคารหลังนี้อันสืบเนื่องมาจากว่าเราได้เปิดโรงเรียนนานาชาติ Cambridge College ประเทศไทยนะคะภายใต้ที่เราเรียกว่าการทรงนำของพระเจ้าที่ท่านอาจารย์สมชายซึ่งณเวลานั้นท่านยังครอบครองพื้นดินตรงนี้ทั้งหมดอยู่ยังไม่ได้แบ่งแยกทั้งหมดท่านก็บอกว่าจะทำอาคารธีรธาดานะคะแต่บังเอิญท่านหันหน้าออกมาฝั่งนี้ในหลังเก่าเช่นเดียวกันหลังนี้ก็หันหน้าออกมานะคะเราก็สงสัยว่าแล้วเราจะเปิดธีรธาดาอยู่ตรงนู้นจะมาอย่างไรจนวันหนึ่งเราก็ได้รับการทาบทามมาจากทางดร.อามินานะคะผ่านมาทางอีเมลติดตามมาเป็นปีที่3เราก็เพิ่งหาคำตอบเจอว่าโอ้นั่นไงพระเจ้าได้เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเราแล้วผ่านทางอาจารย์สมชายโดยมีตึกเรียบร้อยแล้วเท่ากับเราสามารถแค่รีโนเวทภายในเราก็สามารถเปิดเป็นห้องเรียนได้นั่นคือที่มาของ Cambridge College ประเทศไทยที่เราเปิดหลังแรกแล้วทีนี้อาคารหลังนี้เราก็มีความรู้สึกว่ามันมีช่องโหว่ที่ยังไม่ได้ปิดธีรธาดาหมดนะคะเดิมก็จะเป็นร้านกาแฟทำไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็เลิกแล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่จนกลายมาเป็นอาคาร2ชั้นนะคะเป็นอาคารคอนกรีต2ชั้นภายใต้การควบคุมดูแลของท่านอาจารย์สมชายสันติพาดาเหมือนกันและณเวลานั้นได้ปรับเปลี่ยนเป็นแถบฝั่งนี้เป็นของ Cambridge College ประเทศไทยแล้วนะคะเราก็เปิดสำหรับเป็นระบบที่เรียกว่าคล้ายๆระบบเทียบของอังกฤษที่เรียกว่า IGCSE ซึ่งเป็นที่นิยมของเด็กอังกฤษเพราะใช้ระยะเวลาเรียนสั้นนะคะก็รับเด็กตั้งแต่อายุ14 ปีขึ้นไปหลังจากจบม.2 บริบูรณ์เพื่อจะเข้าเรียนสายวิทย์คณิตและ Business ที่อาคารหลังเก่าทีนี้พอมันมีความคับแคบไม่พอใช้ประกอบกับเหตุผลต่างๆที่ได้กล่าวมาข้างต้นเราก็เลยมาก่อสร้างอาคารหลังนี้ก็สนุกสนานกัน 3-4 คนพ่อแม่ลูกนะคะปรับไปปรับมาบ้างก็อยากได้น้ำพุใต้อาคารบ้างก็อยากได้ร้านกาแฟแต่ที่สุดแล้วก็มาลงตัวเป็นอาคารหลังนี้และท่านอาจารย์สมชายก็กรุณาได้ให้เกียรติตั้งชื่อให้ว่าเป็นการต่อยอดจากอาคารหลังเดิมใช้คำว่า Cambridge Spring แปลว่าการต่อยอดหรือการผลิยอดของอาคาร Cambridge นะคะซึ่งเราก็มั่นใจว่าท่านก็เฝ้าดูเราอยู่ว่าเราจะเดินต่อยอดอย่างไรเช่นเดียวกันกับเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ท่านได้ให้กำลังใจและต่อยอดเราจากธีรธาดาพิษณุโลกเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะเป็นปีที่เราเปิดที่เรียกว่า Key Stage 3นะคะก็เป็นนักเรียนที่จะสามารถเข้าเยียร์7 8 9คือมีอายุเต็ม11 ปีแล้วก็จบชั้นป .5 บริบูรณ์นะคะปีนี้ก็จะเป็นปีแรกที่จะเปิดทำการเปิดเรียนการเรียนการสอนในเดือนกันยายนนี้อาคารCambridgeหลังนี้ได้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนตุลาคมพุทธศักราช 2555 แล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2556 นะคะใต้ถุนโล่งอย่างที่ท่านเห็นมีห้องเรียนอเนกประสงค์อยู่4 ห้องด้วยงบประมาณการก่อสร้าง 5,552,827 บาท 30 สตางค์อันนี้ฝ่ายบัญชีแจ้งมาเขามาให้เป๊ะลงสตางค์ด้วยนะคะอาคารหลังนี้จะใช้ในวัตถุประสงค์เพื่อการจัดการเรียนการสอนและห้องเวิร์กช็อปสำหรับนักเรียนทั้งนี้นะคะดิฉันแค่ขอถือโอกาสนี้ว่าอาคารหลังนี้ก็จะสำเร็จเสร็จสับกันไม่ได้เลยถ้าขาดซึ่ง
บุคคลสำคัญที่ให้คำปรึกษาแนะนำตลอดมาก็คือท่านผู้รับอนุญาตโรงเรียนธีรธดาท่านอาจารย์สมชายนั่นเองแล้วก็คณะกรรมการบริหารภายในของโรงเรียนธีรธดาตลอดจนกัลยาณมิตรผู้ปกครองเก่าๆทั้งหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านไพโรจน์โลหกิจร้านเสาเอกที่ให้เราเครดิตล่วงหน้ามาจนเราเสร็จสิ้นทั้งเสริมกำลังใจแล้วก็ร้านค้าต่างๆนะคะที่ให้กำลังใจที่มาช่วยกันออกแบบช่วยกันปูพื้นรวมทั้งร้านมาสเตอร์โมเบลวันสุดท้ายของการเสร็จเนี่ยเท่าแก่3ร้านมานั่งคุมกันเองทำกันเองนะคะว่าจะทำอย่างไรเพราะเราชอบลองของใหม่ๆนะคะแล้วมันก็มีปัญหาเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะทุกท่านก็ได้กรุณามาด้วยน้ำจิตน้ำใจที่ดีนะคะดังนั้นดิฉันในฐานะของผู้อำนวยการโรงเรียนนานาชาติเคมบริดจ์คอลเลจประเทศไทยขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งและขอให้คำมั่นสัญญาว่าดิฉันจะนำพาองค์กรแห่งนี้ให้เป็นองค์กรที่มีคุณภาพในระดับสากลที่พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการวางรากฐานการศึกษาให้กับกุลบุตรกุลธิดาของพวกเราต่อไปดิฉันขอกราบขอบพระคุณและสวัสดี Verse 52. On Jesus Christ increase in wisdom and stature, and in favor with God and men. Now I would like to invite our friend เสมอใจศรีนารา for the homily and prayer for blessing. ลำดับต่อไปขอเชิญอาจารย์เสมอใจศรีนารากล่าวพระวจนะในหัวข้อชีวิตองค์รวม holistic living และอธิษฐานมอบถวายอาคารเรียน Cambridge แขกผู้เกียรติครูอาจารย์และก็นักเรียนทุกท่านนะครับก็สบายใจด้วยที่จำเวลาเกิดไว้ว่าพูดภาษาไทยได้ โดยพระเยซูคริสต์นะมันไม่หมายถึงอาคารแต่หมายถึงทั้งชีวิตคนด้วยนะชีวิตคนที่ถูกวางรากฐานโดยพระเยซูคริสต์งั้นเมื่อพูดถึงคำว่ารากฐานในพระเยซูคริสต์เนี่ยสำหรับการศึกษานะครับก็มีคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่า holistic living ภาษาไทยอาจจะแปลว่าชีวิตองค์รวมซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบนักเพราะมันแปลแล้วไปอีกนะแต่คำจะแปลว่าชีวิตที่ครบบริบูรณ์นะฮะสถาบันไม่ใช่เป็นแค่ให้การศึกษาแต่ว่าให้ทั้งชีวิตกับเด็กที่เข้ามาในโรงเรียนด้วยสถาบันการศึกษาไม่เป็นแค่การประสิทธิประสาททางวิชาซึ่งบางครั้งบางคนอาจจะพลาดไปนิดนึงเพราะว่าพ่อแม่ก็ฝากความหวังว่าครูเป็นพ่อแม่คนที่สองเมื่อครูพ่อแม่คนที่สองเนี่ยจึงไม่แปลความว่าประสิทธิประสาทวิชาอย่างเดียวแต่แปลความว่าดูแลเด็กๆเหมือนลูกเขาด้วยแต่ว่าน้ำหนักต่างกันนิดนึงคือว่าตอนพ่อแม่นั้นเอาการอบรมการสอนนำหน้าการประสิทธิประสาทวิชาตามหลังส่วนครูซึ่งเป็นพ่อแม่คนที่สองนั้นเอาการประสิทธิประสาทวิชานำหน้าเอาการอบรมบ่มใสตามหลังซึ่งคงทำไม่ได้มากแต่ตัวนี้ทีนี้เมื่อพูดถึงชีวิตที่ครบบริบูรณ์เนี่ยก็มานึกถึงคำบันทึกในพระธรรมลูกาที่บอกว่าพระเยซูนี่ก็เติบโตขึ้นทางด้านสติปัญญาทางด้านร่างกายและเป็นที่ชอบเฉพาะพระเจ้าและเป็นที่ชอบต่อคนทั้งปวงในพระธรรมลูกาบทที่2:52ได้กล่าวนี้นั่นคือชีวิตที่สมบูรณ์แบบพ่อแม่ทุกคนอยากเห็นเด็กเติบโตขึ้นมาแบบนี้นั่นคำว่าเด็กที่เติบโตมาบนพื้นฐานของเขาสติปัญญาเนี่ยมันคงรวมหลายเรื่องรวมทั้งเรื่องความรู้รวมทั้งเรื่องความฉลาดนะฮะแล้วก็รวมทั้งเรื่องของจริยธรรมเข้าไปนะมันกำลังหมายความถึงเรื่องนั้นเมื่อมีคำหนึ่งซึ่งภาษาไทยทางการศึกษาชอบใช้หรือไม่องค์กรใช้ก็เขาว่าบูรณาการนะบูรณาการชีวิตของเด็กให้มีทั้งสติปัญญาที่ประกอบด้วยความฉลาดประกอบด้วยศีลธรรมจรรยาบรรณที่ดีถ้าเขาประกอบด้วยอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาจะเป็นที่ชอบต่อคนทั้งปวงทั่วไปนั่นหมายความว่าเขาว่าเป็นชอบเฉพาะองค์พระเจ้าแปลว่าเป็นเด็กที่มีคุณธรรมมีศีลธรรมในวันหนึ่งคณะกรรมการพื้นฐานของเรียนพุทธชินราชได้คุยกันนะผมมีกรรมการคนหนึ่งมีคนตั้งคำถามขึ้นมาว่าเราต้องการให้เด็กเราเนี่ย
ดีก่อนหรือเก่งก่อนดีก่อนหรือเก่งก่อนเอาไหนขึ้นหน้าก่อนก็สุดท้ายก็เป็นที่เอกฉันท์ว่าเราต้องการให้เด็กดีก่อนถ้าเด็กดีแล้วเนี่ยโอกาสเก่งมีสูงแต่ถ้าเด็กเก่งเนี่ยโอกาสดีไม่แน่แล้วแต่การปลูกฝังนิสัยด้านพื้นฐานเราเป็นไงบ้างนั้นก็อยากให้มองเห็นภาพว่าแคมบริดจ์ของพิษณุโลกนะฮะก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งในการที่จะบูรณาการในการประสิทธิภาพวิชากับเด็กและพร้อมกับให้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบลงไปเพื่อให้เด็กของเราเป็นคนที่มีสติปัญญาซึ่งประกอบด้วยความรู้ความเข้าใจและเป็นคนที่มีจรรยาบรรณที่ดีมีจริยธรรมที่ดีจนเป็นที่ชอบของครูอาจารย์ของผู้ปกครองและของคนทั่วไปนั้นว่าคาดหวังว่านี่คือสิ่งที่ใหญ่เกิดขึ้นกับแคมบริดจ์พิษณุโลกแห่งนี้และเชื่อว่านี่คือส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศไทยก็เด็กคนนี้โตขึ้นจะกลายเป็นผู้ดูแลประเทศไทยนั้นเราต้องดูแลเขาดีถ้าเราดูแลเขาดีวันนี้เด็กรุ่นนี้จะดูแลเราดีในวันข้างหน้าเราจะใช้เวลานี้ในการอธิษฐานมอบถวายอาคารแคมบริดจ์สปริงไว้ในพระของสมเด็จพระเจ้าและอวยพรครูอาจารย์ทุกคนในการที่จะทำการสอนปฏิบัติการต่างๆเราจะใช้เวลาสนใจสักครู่ครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณในความรักของพระองค์พระเจ้ายิ่งใหญ่และสมควรแก่การสรรเสริญขอพระคุณพระเจ้าวันนี้ทั้งหลายจะอยู่ในพระพักของพระองค์ได้มีโอกาสรับใช้พระองค์ในการสร้างเสริมเด็กที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ในวัยข้างหน้าและอำนวยพรกับทุกคนที่เข้าที่จะเข้ามาเรียนและเรียนอย่างมีความสุขและได้รับประโยชน์อย่างมากมายสรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้าณเวลานี้ทั้งหลายจึงขอมอบถวายอาคารแคมบริดจ์สปริงไว้ในพระอัศวินพระองค์ไว้ในการดูแลของพระองค์จึงขอมอบถวายแด่พระองค์ในพระนามพระเยซูเจ้าอาเมน ปุ่มเปิดแชร์ป้ายและตัดลิปปิ้น 7, 6, 5, 4เขาจะอวยพรประทานในสุขอวยพรกับเด็กที่ประสบ
ให้รับการเป็นคนดีและในการก้าวหน้าสืบไปโดยเปิดรายการที่ดีเกิดขึ้นให้มีที่ประชุมดีและเป็นการถวายเกียรติพระเจ้าและมีจดจำในสุดท้ายสืบไปขอพรจากพระองค์โดยพรหลายเสริญของพระเจ้าพระเจ้าผู้ใหญ่และสิ่งควรในการเสริมของความรักในขณะที่พระเจ้ากราบเรียนท่านศาสตราจารย์เสมอใจศรีมาลาท่านดร.บุญรักษ์ยอดเพชรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขต 1ท่านดร.อามินาเวกฟิลผู้อำนวยการฝ่ายต่างประเทศการเป็น Regional College ประเทศอังกฤษท่านอาจารย์สมชายสันติพาดาท่านอาจารย์คุณนายของท่านดร.บุญรักษ์แล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านแขกผู้มีเกียรติทุกคนและนักเรียนที่รักทุกคนในนามของคณะผู้บริหารครูตลอดจนทีมงานของโรงเรียนนานาชาติคาเมคอลเลจไทยแลนด์ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งอีกครั้งหนึ่งและด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งอีกครั้งหนึ่งที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาร่วมยินดีกับศิษย์รุ่นที่ 2ของเราซึ่งมีตั้ง007 คนเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามถ่วงเวลาให้แต่ละคนใช้เวลา2 หรือ 3 นาทีนะคะเพื่อที่จะได้ยาวนิดหนึ่งนะคะซึ่งในการเข้าสู่พิธีจบหลักสูตรในวันนี้จะมารับด้วยตัวเอง5 คนและส่วนอีก2 คนรับทุนไปต่างประเทศแล้วก็จะมีผู้ปกครองออกมารับแทนนะคะก็ผู้ปกครองท่านอื่นจะสงสัยทำไมนักเรียนเราหน้าแก่จังนะคะไม่ใช่นะคะผู้ปกครองจะเป็นผู้รับแทนนะคะเนื่องจากนักเรียนทั้ง2 คนนั้นก็เดินทางไปต่างประเทศเรียบร้อยแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติอย่างยิ่งจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1ท่านดร.บุญรักษ์ยอดเพชรที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมมอบวุฒิบัตรนะคะเป็นประธานมอบวุฒิบัตรในนามของคามินคอลเลจประเทศไทยและดร.อามินาเวกฟิลที่ตั้งใจเดินทางมาจากประเทศอังกฤษทุกๆปีเพื่องานนี้โดยเฉพาะจะเป็นผู้มอบวุฒิบัตรของคามิน Regional College พร้อมทั้ง2 ท่านจะได้กล่าวแสดงความยินดีแล้วก็ให้โอวาทให้คำเตือนใจฉันขอขอบคุณด้วยความจริงใจอีกครั้งหนึ่งขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนะคะเพราะดร.อามินานั่นมองหน้าอยู่ก็ Good morning Good morning Good morning yeah. Good morning all your guests First of all I would like to congratulate to our students who will graduate this year I hope that I would like to take opportunity to welcome all of you, our honored guests, to the graduation ceremony. We are greatly honored by the presence of the following highly respected educationists. They are Dr. Bulak Yodpet, who will be presenting certificate of CCT Thailand, and Dr. Amina Wakefield, who will be presenting certificate of CRC or Cambridge Regional College. And then they will give the message of advice to our graduating students. Thank you again for your time you have given us. Thank you. Dear honors, graduating students in IGCSE O-Level degree on the education year 2013 นิชการขอบใจ
ธีธีรบุตร
Dr. Amina Wakefield ท่านอาจารย์สมชายอาจารย์บรรลา parents teachers and all students first of all I would like to thank อาจารย์บรรลา for the grateful invitation I am so glad to see the new generation as a good representation in language skill I would like to say congratulations to you all there is an old saying life is like a book when you finish from school it is the end of one chapter you have to learn the new chapter faith unfamiliar people and situation then when you are familiar with that chapter life is great enough to force you to reach next to chapter from school to university to work checking workplace is like the never ending loop only one thing that could bring you to life to be someone is doing good have a good chapter of life thank you Good morning distinguished guests good morning parents and good morning students last year I wrote a speech and I decided not to read it because when I came here and I stood in front of you the words came to me without having to read them. Today, there is so much inspiration around me that there is no need to even look for words from anywhere. Today, we are not just here to celebrate your achievements, though the day is about you students. We are here to celebrate so many good things that happened in Cambridge College, Thailand. You've seen this morning the opening of a building. You've got a new fantastic new provision called Year 7. I think probably lots of you don't know what that means. When we started international education here 4 years ago, it was a dream. It was a concept, it was something that was in my mind and in your principal's mind. No one has dreamt of what was achieved today. We achieved success because what international education or education anywhere in the world is about, it's about students, it's about learners, it's about success. Last year when I came here, we had 6 students. And those students did extremely well. Everywhere I go around the world, and I travel a lot, I cover 22 different countries. Thailand is one of them. And I have a presentation for sales, for marketing, that I use. In that presentation, there are some slides and some pictures of students from Cambridge College, Thailand. Out of the hundreds of projects that I have done around the world, and I might look young to some of you, I'm over 50. I've spent all my life in international education. Those who have time and could look at the internet and Google Dr. Amina Wakefield, you will see that I built 300 international schools worldwide. And this project here, Cambridge College, Thailand, is my pride and joy. It's the smallest project, it's the smallest school. The other schools I have, they have 500, 600, 2,000, 3,000 students. But this is small, but it's excellent quality. And that's what Cambridge College, Thailand is about. Every day, Principal Wanda gets phone calls, people come to visit, they ask for information, they ask about how they can get their children here. And Principal Wanda does not have this
open gate, this open door to anybody. We are extremely careful about those learners who come to Cambridge College, Thailand. Why? Because we want the best in this college. We do not want a lot of students, a lot of money, a lot of fees, and very bad reputation. And I'm here talking and looking at our staff. And I want them to take this message from me. We need to make sure that our learners leave and leave with very, very good grades. Leave with knowledge that will serve them, not just in education, in their lives. So, we are here not just to celebrate the results of IGCSEs. We are here to celebrate the developments that continue to grow here in Pitsanulok. Years ago, I didn't know myself where Pitsanulok was, and I feel ashamed because I am an international educator and I travel everywhere and I should know about the geography of the world. And having done business in Thailand for 19 years, I ought to know where this city is. I thank Principal Wanda for bringing me here, because I believe what we have done, not just for you students, for you parents, but for Thailand as a country, is wonderful. Because when I travel around and I show the pictures of my graduates last year, and people say, Pitsanulok, where is it? So now they know. And I've spent 5 years going around telling people where Pitsanulok is. So it's not just about the achievement of grades, it's also about putting a city on the world map. And that is a huge, huge task that Principal Wanda has done for the city and for the country. And I'm only a small piece in this jigsaw of what is called international education. And you are a small piece of this jigsaw, and we need you to play your role. So my advice is, we have sown the seeds in you. We would like those seeds to flourish, to grow, and we would like that harvest that we are looking for, and your parents are looking for. And that harvest is not going through university, no. That harvest is not getting a job, no. That harvest is about being a good person, somebody who would help another person in need, somebody who would be an international citizen. It's not a Thai national, it's not an Asian national, it's not a European national, but a world-class person who can function anywhere he or she goes and who can contribute to wherever community they happen to live in. So, we are looking forward to being part of your next journey. For those who are coming to Cambridge City in the UK, I say to them, welcome now, and I look forward to welcoming you to the college and to supporting you to get in good results. And I would like to stop here to also mention the student who progressed to Cambridge Regional College last year. I would like to thank his parents. I don't know whether they're here or not, because I did ask to see them, for having faith in us, for them to be the first parents to say, yes, I am going to send my son to you. And I believe that he will look after him, and I believe that he will come back to do us proud. I would like to say to you, thank you. I am delighted that you did not get disappointed. Your son achieved 3A in his grades. So, from Cambridge College, Thailand in Pitsanulok, to Cambridge Regional College in the UK, and to achieving 3 A's in his grades. Absolutely fantastic. And not only that,
He was the only student in my college in the UK, in that group, to achieve 3 A's. What does that say about Cambridge College, Thailand? It is a fantastic place to learn. So, thank you for having faith in us. Thank you for what you have done in terms of supporting your son. As a parent, it's very, very difficult to let go and to send somebody young so far away. So thank you very much for that. And I hope that other parents will learn from this and will put trust in Cambridge College, Thailand, and in Cambridge Regional College in the UK. I wish you all a very, very good journey ahead of you, and we will be with you every step of the way to complete your success story. Thank you. ขออนุญาตสรุปคำพูดของดร.อามินาสั้นๆนะคะอย่างแรกเลยคือดร.อามินาบอกว่าในการที่มาเปิดที่พิษณุโลกเนี้ย Cambridge College Thailand ถือว่าเหมือนกับตอนแรกไม่รู้จักเลยว่าอยู่ที่ไหนแต่ว่าผลงานที่ Cambridge College ได้ทำทุกครั้งที่ดร.อามินาไปพรีเซนต์เรื่องของที่ผลงานนะคะก็จะมี Cambridge College ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เล็กที่สุดที่มีอยู่ในเมืองแต่ถ้าทำได้ผลงานที่ดีเยี่ยมที่สุดการทำงานในครั้งนี้ของโรงเรียน Cambridge College ประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงแต่ว่าเป็นการพรีเซนต์โรงเรียนแต่มันเป็นการทำให้โลกได้รู้จักว่าที่จริงแล้วพิษณุโลกอยู่ที่ไหนงานตอนนี้คือเป็นการพรีเซนต์ของทั้งจังหวัดและของทั้งประเทศและยิ่งกว่านั้นนะคะดร.ไม่น่าขอแสดงความยินดีกับน้องปลื้มนะคะนักเรียนเจน 1ของเราปลื้มเลยที่ได้เข้าถึง3ตัวค่ะขอบคุณนะคะ And the leader of the pledge is Tharaya Poti Thilabut, followed by a farewell message from Nintakan Khawjai. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, pardon. Where there is love, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Only one Master, grant that I may not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to be loved as to love. For it is in giving that we receive, it is in pardoning that we are pardoned, and it is in dying that we are born to eternal life. Amen. Well, it is an honor to be standing here in front of all of you as a representative of Cambridge College Thailand's Generation 2. I'm so excited that it took me months to write this speech for all of you today. I don't know about all of you, why you chose to study at Cambridge College Thailand, but for me, it all began with a single word, faith. I grew up in a Christian family where faith is everything. It is assurance of being hopeful, a conviction for things not seen, according to Hebrews chapter 11, verse 1. I came to this school not because this school was old or famous, but my family and I have faith in this school and the principal. That's why I came. But while I was a member of the pioneer generation, but then I went to Brazil and exchange student for a year, so that I have to come back and study with this generation. Well, this one was
different from the one it was before. It was quieter and crazier in some ways, but I love every second I share with them. I'm truly grateful for all of your friendships and acceptance, and I know that we'll be friends forever. What we have learned from this school is a lot that I could not say just like a page of paper or 5 minutes talking. But what we have learned from this school is that we learned how to live peacefully with everybody. We learned how to take responsibility of our actions and become more awareness of our actions. And I would like to devote our thanks for our teachers who always guide us and help mold us throughout these years. Teacher Mark, I've never studied with you, but you are very funny and hilarious, and you get along very well with those 7th graders. I'm so happy to have you here with us. Teacher Adam, like this year we didn't have a chance to study. I didn't have a chance to study with you, but I always appreciate your hard work, and you have always been very helpful for us. Sir Richard, we have known each other this year, and you understand us very well, and you're very funny, and it was a pleasure to have you as our teacher. Teacher Tanay, okay. I'm incredibly amazed just how patient you are with us. Like, we ask you the same questions over and over and over again, and every time you answer it. And you're like, for me, you're like Mr. Google. Can ask you anything. Like, it doesn't have to be in the book that it could be anything, and he'll answer it. Some of the answer is very right on the points and very helpful. Some of them just make us laugh like crazy. And you'll surely be missed by us. Teacher Numan. You're more like a sister than a teacher. Your kindness and consideration make us feel comfortable with you. You always encourage us to believe in ourselves and to keep hope alive. We are eternally thankful for everything you've done for us. And yes, I say that that is for last. Teacher Min, you once told me that everything will pass, right? I never thought this day would come. The day that I would have to leave this place. Because when I was in Matayam Free, I thought I would have to leave Tirethata. And to be honest with all of you guys, I've never changed school before in my life. Like, my entire life. That when I was 15, I graduated at Tirethata, and I thought I would have to leave Tirethata, my hashtag. But then, thank God, she opened the Cambridge College Thailand just in time, just before I was graduating. So I just have to change from entering from the front gate to the back gate instead, so that was not very bad. Right now, I just wish that you would somehow open a university, so maybe I could stay more than 4 years. You see the best in us, in each and every one of us. You love us like your own children, even though you don't have one still. You always give us your best and expect the best for us. There are no words for me to describe how grateful I am for you.
as I've said from the beginning, that it is impossible for me to sum up all the memories and experiences and what the school has given me in just a page of paper or 5 minutes talking. But what I know is that we started this school with the word strangers and ended up with friends forever. The school is not just a college, but home. It does not give us just lessons, but life lessons also. Teachers are not just teachers. They are guidances and models in lives. And the memories that we share from this school will be the one that will surely be missed and cherished for the rest of our lives. And even though that from now on we would have to go to separate paths, I just know in my heart that this is not goodbye, but it is in fact a see you later. Thank you. So now it's a pleasant time for a younger students, year 10 and year 11, or CCT Gen 3 and 4. They want to say that how much they love the senior of the generation, and you actually they said it's a surprise. But some of the students have already know it, but not Floyd. So it's just a surprise for Floyd. For this song, Season of Love. Dr. Amina Wakefield and Reverend สมัยใจศรีมาลาในช่วงเวลานี้นะคะเป็น
ด้านหน้านะคะจะมีสแน็คแล้วก็เพลงคอยบรรเลงนะคะ The shades on your eyes and the roof on your eyes.